Testing, keep going. Right, but. Are yadra vinaka na turaga kei marama. Qo Babu na vatacabe siga. Mai Kailika i Gauch mama. Qo sa tu qo. Where's all the bus driver? Ka mada ni au lasu. Taura rawa. Oqo na Babu Vakacabesiga. Viti FM kei Vodafone. Good morning, Babu. Yadra vinaka Mike, yadra vinaka Roko. Yadra vinaka, yadra vinaka Babu. Pere Babu, rere vinaka toka iko ni sa vakataki Red Riding Hood. Sa da qase. Eh? Sa da qase. Na? Au sa rai tiko ni ko sa sigi rai tiko iko. Sa rai tiko ga ya vana. Mike, iko tale ga sa vakamatalilo, re? Baleta? Ni sa tukuna sa qase sa kila? Ia. Okay, ko sa via tovolea mada na nona mataqali. Tovolea mada ko sa judge mada ko sa rairai vakaicei. Ko na dua na actor levu Amerika, eh? Ko sa rairai mada, ko sa judge mada. Ba! Sa vakaicei ko? Ba. Ko sa vakataki o cei qo, Amitabh Bachchan. Eh, eh? Wai, mataqali qo very strong, re? Io. Na? Very strong. Ba, sega qori ka ni tokolulu qori, mai. Sa da dui kila ga noda job number. Raica na mataqali style vaqo, ubi ga na uluna. Matamata, matamata. Qai wavoki Tamuli Street na gone qo. Qori ga mo lolo vasu. Yadra vinaka, tacina. Yadra vinaka, yadra vinaka lewe ni Viti sa vakarorogo tiko na gauna qo. Lewe ni vanua. Are lewe ni vanua. Ia. Are same, same, toto vata mai kene. Lewe ni Viti. Mataqali qo Babu sa kaukauwa sara ga. Acha, Michael, ko sa via taroga ko iko dua na ka. Ia. O Crusaders sa wini na? Na. Crusaders sa oti tale qo one week for the game, re? Are nei one week, sa qai weekend sara ga qo ratou wini. Au sa raica nomutou director news program mai. Sa dara tiko na jersey? Are ko sa dara tiko, ko sa marau tiko. Sa marau tiko, sa kau mai na video, dua na video sa kau mai koya. Sa laga tiko na Crusaders na, Oi. Ia, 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 ia. Ko sa rau. Sara ga na timi ni Crusaders sa. Keda sa qaqa. Eda, eda, eda. Sini, sini keda. Are eda, eda. Eda sa qaqa. Meda sa qaqa ratou na. Ratou sa laga tiko qai raica na nodratou coach, Scotty Robertson. Ko sa ladelade tiko. Ia, eh? Are. Ko qo busy, busy, busy. So that's why you wearing the red today? Because of the Crusaders color. Vakalailai sa support taki Fiji na rai vakalailai na. Ko qori Fiji sa 12 na kaloko, ko qori dara tiko na jersey mataka lailai, 12 sa dara na boot, ko sa raici koya na didi ke. Ha? Na didi wavoki tiko. No game. Ke sega ko sa na vaka na turaga ni Kadavu, step mada i tuba. Qito right hand side qori, e sa tarogi yani, koya au sigi forward. Vaka e dua noqu friend, e. Dau qito soka o koya. Dau qito soka. E tiko ke, ena soka 11, na? Ia, ia. 11 players. 11 players, qai tiko na goalkeeper, na? Sometimes, ko dau tukuna, au dau kila nona vosa vaya, nona English, e via broken toka. Ia, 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 ia. Dua na gauna tarogi koya, position cava iko dau play qito, ni soka iko rawa ni striker, center link, left link, left link, back forward. Right back, na left back. Sometimes I play right outside. Ya na gauna ko e reserve kina. Kila ko me vakamacala ni au reserve. Na so na gauna I am reserve. Sometimes I play striker. Sometimes I play right wing. Sometimes I play right back. If not, sometimes I play right outside. Ira na kila iko da raica tiko na gauna ni soka vaqo, so na gauna ni sa on tu na qito ira sa warm up tiko. Io, io. Kila ira da warm up kick, cake, cake vaqo, tiko ira mai dabe. Io, io. Ira mai dabe. Mera vakatakata. Ira na coach vakatakata kila. Io. Yes, sometimes get ready, get ready, get ready, get ready. Vaka ga na rugby tale ga, e? Io, io. So na ka e caka ira duri, warm up, warm up, dabe tale. Io, io. Ira, sometimes I play right back, sometimes I play right wing, sometimes right wing, sometimes striker, sometimes right outside. O, ko sa sega ni kila how to say reserve. Reserve. How to reserve. A tukuna ko sometimes I play back outside. Sa dina, sa dina. Sa koya vata nei Michael na cava qo na showcase sa varau lako mai na? Showcase, Babu, siga Vakaraubuka sara ga qo, this coming Friday. A cava kemudou na cakava na Viti FM, Michael? O, levu na ka ri. E? Kevaka keitou sa veisureti tiko. Kevaka keitou sa vosa vei iko sa na, you have to come down to see it. Io. Na? Ko keirau sa vakatukuna tiko na secret qori. A sa na veimau na drum tini. Io, Trump Tini qori Legend FM, Legend FM competition. Keitou sa kitaka bidibidi. Oh, bidibidi, bidibidi. Ko sa kule dabe dua me laga mada dua na sere na. Bidibidi na. Bidibidi with TFL. TFL, bidibidi with TFL. Vinaka vakalevu mai. Ia, caka vata vana bidibidi, Michael. Are ko sa kila bidibidi. Ko sa kila lako mai na team mai register i ke na station, sa lako ira mai. Registration already done. Ai? Sa already done. Sa full game. 3 o'clock today? Keitou sa vinakata only 16 teams. Io. But yesterday is like more than 50 teams. More than 50 teams that come for the registration. Io. But keitou sa wale ga taura 16 teams. So the 16 teams, Babu, they will be coming for a briefing today. Today. At 3 o'clock, we will tell them the rules of the bidibidi. And the regulations. So there will be two boards. Rua tiko na board. So kena ibalebale, in one board, two teams will be playing. Right, but, in another board, another two teams. So qo lako vaka na pool game. Ha, sa tiko na pool game. Wale ga dua na qito, time ko iko sa losi, you finish. E dua ga na chance voli vei iko. Io. Dua ga na chance. You have to play. Lavo levu sa veinitaki qo, Babu. $1,000, TFL gave $1,000 for the prize money. Ko mo sa good, sa best. Dua ga na qito, once you lose, finish. Kevaka ko iko sa wini, ko iko sa proceed cake na quarter final, semi final, and the final. Final cup final, caka na bowl final, na plate final. Sa qai, sa qai. Eh? Are dodonu me caka beka na series, na? Caka na makete. Time ko iko sa wini. Oti dua na table, na? A winitaka dua na plate, dua na cup, dua na bowl, dua na spoon, kei dua na table. Na plastic table. So the winner, ko koya sa winitaka na bidibidi competition, the VTFM Ouch Vidividi with TFL will win $500. Pa, pre, pa, $500. 500, eh? Ko koya sa lusi na final will take home $200. Ah, na? Io. Kevaka ko iko sa lako mai bidibidi, ko iko me kauta mai nomu cheering squad. Cheering squad. Vica ratou tara. The best cheering squad will win $50. Ah, na? Io. Sa tiko vinaka, eh? Keitou sa kerei iratou tale ga na timi ni vidividi, you come up with your funky name. Team name. The most funkiest team name will win $50. See? Ba, bere, ba. Sa yawa sara ga, re. Io. The final of the VTFM Ouch Vidividi with TFL will be shown on the big screen. Dua na big screen levu sa tiko na Fiji Showcase. Ko ratou na qai kitaka na production team, sa qai kitaka na shooting. Qai, you can watch the final of the VTFM Ouch Vidividi with TFL on the big screen. Sa dua sa na commentary tiko. Qai lako tiko na commentary. Ba, yeah. Keitou sa vaqara tiko dua na commentator me commentary na bidibidi. Keirau sa via test-taki iko mada mataka lailai. Test mada. Acha, alright, but kerekere mai Keli. Vei kemudou na veisaumi. Io, veisaumi, io, time sa oti ko iko sa kitaka na commentary will give you $150. Ai? Io. $150. Ba, bre, ba. E dina. But ko iko me test mada. Test mada dua na commentary na bidibidi. Mole ga qo se mataka? Mole ga qo. Acha, ladies and gentlemen, qo sa sota tiko nona team, nona team mai Bagasau, yeah, vata kei na team ratou tiko ga i Valelevu. Yeah. They call themselves, I think, dua na vanua i ke Valelevu e dua tiko. The Ongo place. The Ongo place, ratou na Ongo Striker. Right. They're taking part. Yes, they have broke. Yes, e tiko na nine dice. E vica na dice tiko? Yeah, nine, nine, nine each. Nine black, nine white. Na king lomadonu, na king e se bera toso sa break-taki. Io, sa voro tu sa kasere na dice. Io, sa back shot toka dua na dice sa tiko na arrow. Yeah. He's sitting on the arrow, he's taking a back shot. Oh, and he shoots it inside. Yes. What a good back shot. Now he's calling for more powder on the board. Oh, yeah. Can we somebody supply them baby powder on the board? Yes. Me sisi kina na dice. Right, man. That's right, right. Ko ratou na boys mai Ongo Place, sa sova na pauta. Sa sova na pauta, e vivi, vaka e sini sisi tiko. Sa vaka. Na ratou striker. Right, man, kina. And he takes a shot. Oh, he puts the striker in. One dice back on the board. Totogi qori. Totogi. Right, man, kina. Kei ko koya sa banana tu i sa duru banangara. Wara na soka. O na qo dou qito soka beka, ni sa banana tiko na striker. Na vale. Babu Cameme, namaka ena siga ni mataka. Veitokoni kei Vodafone. The future is exciting. Ready? Oi, sa via dua na tale. Are mai keri ko nomu friend sa loloma tiko mai o Eswin sa tarogi ko iko tiko. The strongest two grog. Ko tale na tiko ko dua na gauna. Ni sureti e dua na vakamau. Ia. Dua na vakamau, e sureti e dua na vakamau. Qai lako na vakamau o koya. Ni tou friend o Eswin gona. Kila ga, e mai kele kina i koya na tamata siosio. Ia. Ia. Ko e lako vaqo qai raica e na loma ni hotel fancy. Ia. Na reception qo e caka dua na hotel fancy. Ia. Vata kei GPH Holiday Inn Vaya. Wow. Tini penda ko. Sega, sega. Ia, ia. Qai curu i loma ni koya, qai raica koya e rua na sign. E kila na ni gauna cau caka na vakamau. E rua ga na tamata vakamau, na tagane vata kei na Io, io, io. Na bride kei na groom. Groom. E vata? Groom. Broom, broom. Qai vola tu ke bridegroom, qai na bride. Curu yani, e? Io. Ko which family ko na. Io, mo ko lako mo tau se mo i groom sa qo, bride sa qo. Ko qai curu na bride. Curu vaqo na bride. Qai rua tale na katuba raica tale koya. Ladies and gentlemen. Kila e tagane, e turaga kei na marama. Io. Vale vakacegu. Sega, e me ira na, io, io, lako tiko na vakamau qo, ira na turaga curu sara. Sara mai qo, ira na marama curu sara. Oh, okay. Ko Michael, ko ke raica ko lako na vakamau ni na keda na, ka, na cava qo, na Indian wedding. Indian wedding. Yeah. Na turaga. Separate tiko vaqo. Separate. Io, io, right. Kila? Oh, okay. Ko sa raica tiko. Yeah. Baleta na turaga sa gunu ni qo na, io, na ka na danisi vaga, ke danisi ira, lako mai one side, lako mai side. But anyway, ira caka vaqo. Qai curu tale, curu koya na katuba ya, na gentleman. Raica tale dua na katuba, ladies and gentlemen. Rua, rua. Io, rua. Turaga e dua, ka ni gentleman, marama. Ladies. Ka ni female, ladies. Curu koya na turaga side. Nanuma sa ka le gunu ni qo na turaga side. Lako tale i loma. Qai rua tale na katuba. Sa tiko i kea. Dua na katuba sa tukuna, people with gifts, yeah, ira va loloma. Loloma. Right. People without gifts. Sega na loloma. Sega na loloma. Ko e sega na ka ko tu mai ko. Ko e qai curu na sega na loloma, na katuba sega na loloma. Ko e curu ga na katuba na sega na loloma, qai keda cala e koya. Ni sa curu tale i tuba na otela. Oi, katuba sa ko, sa sega na loloma, sa lako sara i tuba. Lako sara i vale. Dua na sign volitaki, taxi tu qori i vale sara.